Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bil huda ila yaumil qiyamah. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan katsiran wa nisaa'a wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Bapak Ibu jamaah salat maghrib yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, senantiasa kita diberikan nikmat, kemudahan, nikmat, kemurahan, anugerah-anugerah dunia, anugerah-anugerah akhirat. Semoga kita menjadi orang-orang yang benar-benar kelak kita mendapatkan nikmat yang lebih di dalam kehidupan akhirat. Dan mudah-mudahan kita semuanya besok di dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam tidak lupa kita sampaikan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarganya, para sahabat-sahabat dan seluruh umatnya. Semoga kelak kita memperoleh syafaatnya, pertolongannya di yaumul akhirah. Allahumma amin. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, hari ini kita akan mengkaji pendalaman materi ma'rifatullah tentang makna Allah al-haq. Allah adalah yang maha benar. Kita sering mengatakan setelah baca Al-Quran, Shadaqallahul azim. Artinya maha benar Allah dengan segala firman-Nya. Tapi Allah menyebut diri dengan namanya Al-Haqqu. Allah adalah yang maha benar. Allah adalah kebenaran sejati. Bahwa tidak dikatakan benar kalau tidak sesuai dengan kebenaran yang datang dari Allah Subhanahu wa taala. Maka ukuran bagi orang yang beriman, benar atau salah itu adalah apa yang dikatakan Allah Subhanahu wa taala. Yang dikatakan Allah hak, pasti hak. Yang dikatakan Allah batil, pasti batil. Meskipun kita menyangkanya indah. Kita bisa saja tidak terima ketika bagian daripada harta waris kita sebagai wanita adalah setengahnya laki-laki. Tapi itulah kebenaran yang Allah ingin tunjukkan pada kita. Bisa jadi kita tidak menerima ketika perempuan menjadi saksi harus 2 orang perempuan, laki-laki 1. Ya. Kalau saksi harus 2 orang laki-laki, berarti perempuan harus 4. Oh Allah, kok dadak nganggo 4, lanang cukup 2. Allah radil, lanang turu loro, wedok satwengi melek 4, gitu. Allah maha benar, kebenarannya nggak dapat diintervensi. Ketika kita melihat satu kesalahan, salah gitu kan, anak kita kurang jeli dalam melihat sesuatu, kita sudah bekerja keras, nibo tangi, isuk tekan sore. Anak sing entuk mung 50. Nah, bahkan teman saya itu rela meninggalkan rumah ket jam 1 mulai jam 4 mung entuk swidak. Nah, mung entuk swidak. Nah, ini sore ke jam 1 mangkat entuk jam 4 tekan jam 4 tekan jam 1 mung entuk swidak 3 jam. Jadi sak jame 20.000. Enak sing motong-motong nang mburi meja entuk 1 juta. Nah, gampang men.
Semua Allah yang tahu. Kita tidak tahu. Makanya Allah memberitahu pada kita, kebenaran itu yang punya aku. Apapun yang katakan benar, kalau aku tidak mengatakan benar, tidak akan benar. Yang jenengan kula niku tengri dipun peksa, harus patuh dengan kebenaran yang datang dari Allah. Kita niku ngitung bener dasarnya apa? Akal pikir, nggih mboten? Saya mau tanya, sing mana jenengan akal pikir sinten? Sing gawe otak kula jenengan sinten? Sing marai iso mikir sapa? Ragane sing ndeleh akal sapa sing gawe? Ana rasah keminter. Rasah keminter. Dhewe niku jebule kabeh niku ciptaane Gusti Allah. Makanya ukuran benar salah itu datang dari Allah. Nah, inilah yang kadang kita tidak menyadari. Ade niku pinter nyalahke apa pinter bener ke? Nah, ya tadi niku pinter nyalahke wong gampang. Maido pinter. Ya ta, nang bangun dhewe ora iso. Mas, masjidmu tembok gitu tuh sok mesti bengkong, Mas. Nah, iya, nek digawe bengkong kok ben apa? Ben kono rada jembar ngono lho. Halo. Ngono. Artinya apa? Kita mung pinter alok kadang-kadang neng gawe dhewe ora iso. Nek sing pinter ngomong neng kon nyambut gawe ra iso. Sapa? Motivator. Nah, kedoblos nyambut gawe ora iso. Kula makanya dhewe niku napa? Adene kudu iso napa punika aja mung iso maido neng iso rumangsa. Awakmu iso apa? Awakmu ngitung 5 ping 5 16 kok. Nah, ngitung sing aneh-aneh gitu. Nah, kita harus menyadari kekurangan itu banyak. Makanya sekali lagi hitungan kebenaran sejati adalah datang dari Allah Subhanahu wa taala. Makanya Allah menyebut asma'uhu al-haq. Al-haq itu adalah ismun min asma'illah. Satu nama dari nama-nama Allah Subhanahu wa taala. Dia nyebut dirinya adalah al-haq. Kebenaran. Dan Allah adalah yang maha benar. Tidak ada kebenaran di luar kebenaran Allah. Harus begitu. Wa ma ba'dal haq illa dhalal. Setelah kebenaran pasti sesat. Artinya apa? Ngorenek kebenaran di belakang kebenaran Allah. Kalau Al-Quran adalah kebenaran, di luar Quran adalah kebatilan. Kudu iso nampa ngoten niku. Itu berarti kita beriman dengan kebenaran Allah. Jadi di luar kebenaran Allah maka adalah kesesatan. Ojo malah sing Gusti Allah malah ditinggal demi ngoyak ono ra sing ngono kuwi. Akeh ora mung enek. Akeh. Ya ta. Akeh wong niku malah ninggalke yang benar kemudian menuju yang sesat. Nah, dan Allah itu maha tinggi. Wa ta'ala dan maha luhur. Kebenaran Allah yang paling tinggi. Kebenaran apapun itu pun karena yang memberitahu adalah Allah. Makanya tidak ada kebenaran di atas kebenarannya Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah orang mung bener tok. Allah niku nggih bener ya baik. Dan katakan baik urung karuan bener. Nek bener mesti baik, tapi Allah itu ya baik ya bener. Tidak ada keputusan Allah itu yang salah. Ya, gak ono keputusan Allah ku sing salah. Nah, awake dhewe sing salah. Karena dhewe niku ora gelem nampa pituduhe Gusti Allah. Makanya dadi salah. Akhirnya dadi saleh. Sing salah mesti saleh. Ya toh? Sing bener salah. Salah itu bener. Tapi sing salah mesti saleh. Bakale sak kajan saiki mungkin dhek rumangsa bener. Ning salah sing salah bakale saleh. Salah itu mesti jatuh. Laqad ja'al haqqu wa zahaqal batil. Innal batila kana zahuqa. Sebab apa? Sungguh telah datang namanya kebenaran. Dan binasalah kebatilan.
Dan semua kebatilan pasti akan binasa. Ya sapa sing ngetutke kebatilan, ya bakal ngetutke sing ditutke. Batil nang neraka. Nah, nggone siksa. Ya, makanya kebenaran Allah itu mesti baik. Kalau kita melihat sesuatu yang dianggap bener ora apik iki. Contohnya, wayahe wong ngantuk-ngantuk ana adzan kon salat subuh. Ah, wong adzan subuh wayahe mbok jam 7, jam 8, mosok jam 4. Orang seprapat sisan. Wis Allah ora ngerti wong ngantuk iki. Nah, sing salah iki sampean niku. Ya to. Terus dikai urip, dikai nikmat, iki wis meh jedul sengenge. Iki sengenge jedul iki ya luwih iso. Dadi tangimu ya rada iso. Lho, terus dikai urip sik protes wae. Untung ditangek, ora ditangekke, ubur sampean. Gitu. Makanya dene kon akeh-akeh melihat apapun yang Allah kehendaki itu tidak ada yang batil. Semua pasti bener. Awake dhewe sing kurang pinter soalnya akal dhewe emang digawe pinter karo Gusti Allah. Mau melihatlah kebenaran yang datang dari Allah. Renungi, hayati, dalami, kita menemukan rahasianya. Oh, jebule ngene. Oh, jebule ngene. Kita pertama sesuatu yang tidak menyenangkan kita, nah jangan langsung dengan hawa nafsu ora trimo. Nah, direnungi, dipikir-pikir, dihayati, iso nrimo. Iso nrimo. Apapun perugiannya, kita bisa terima. Kenapa? Karena sebenarnya kemarin kita sudah bicara tentang namanya Al-Malik, yang punya semuanya Allah. Allah memberikan kita petunjuk namanya Nur, supaya kita mengikuti petunjuk itu. Nah, kemudian kita sekarang melihat namanya Al-Haq, kebenaran. Semua itu sambung menyambung. Antara pertama Allah adalah yaitu Qayyimus Samawat. Allah yang mencipta, mengatur. Kemudian Allah yang memberikan cahaya. Allah pula yang memberikan penerang dengan ilmunya, dengan hidayah petunjuknya. Kemudian Allah adalah rajanya. Semua adalah kekuasaan Allah. Allah memberi petunjuk pada siapa, menyesatkan siapa, itu kuasanya Allah. Allah mau ngasih rezeki pada siapa, nahan siapa, itu urusannya Allah. Ada itu gak entuk buntet ini wong liya, wong rezeki wong sing entuk kono kene geting. Nah, Gusti Allah kowe apa sing maha rezeki itu? Allah. Makanya orang yang dengki itu orang yang anggap dirinya lebih Tuhan daripada Tuhan. Makanya Allah sangat benci orang yang dengki itu. Makanya sekarang kita Al-Haq. Mulai dari yang pertama adalah Allah yang membuat, mencipta, mengatur, menghidupkan, mematikan. Sampai Allah yang beri petunjuk. Kemudian Allah yang menguasai semuanya. Nah, dan Allah yang maha benar. Gak ada putus, semuanya sambung menyambung. Gak ono kejadian di alam ini yang batil menurut kehendak Allah subhanahu, yang batil menurut pandangan kita. Tapi Allah mesti benar. Iki mau ngopo kok bojoku gak masak ning omah ya. Paman aku mung dadak ngenteni bojoku masak, aku mung ra iso mangan nang njaba kono. Soalnya apa? Iki mung pengajane mung madang-madang terus. Mana Allah tuh maha tahu. Kowe nek mangan nang omah, ya. Kowe nang njaba ra tok pangan. Mesane sing nyepaki, padahal mangan sugane wong itu sunnah. Mangan sugane wong itu sunnah, mangan nang omah mubah, beda tuh. Nah, tamu disuguh itu wajib bahkan. Tuh. Jadi kalau kamu makan yang wajib, itu pahalanya lebih banyak. Mangan ngomah mung mubah. Oh, pantas salah kamu dipaksakan mangan sing wajib. Nah, kemudian anak sing sunnah juga menyediakan makan sunnah. Neng manut karo sing di omah wajib. Ternyata banyak keutamaan makan di luar hari ini. Kenapa? Karena neng jopo dicepaki macam-macam. Sik mulai didigawani. Apa kurang terima? Itu loh, sik kurang terima. Ternyata Allah Maha tahu.
Allah maha berkehendak. Jadi, kalau sudah kehendak Allah pasti benar. Yang salah awake dhewe. Kenapa kita kadang cepat salah? Karena kita menggunakan emosi, bukan menggunakan namanya intuisi. Enek namanya emotional intelligence. Oh. Emosi tapi pinter. Itu dibangun nggak semata-mata kejadian ono. Apa namanya ada emosi, ada apa lagi Pak Joko? Spiritual. Ketika ada namanya intelijensi spiritual, itu semuanya Allah dulu. Ketika orang ditinggal mati yang dicintainya, jawabannya, ini apa? Contoh, bojomu mati, ini apa? Alhamdulillahirabbil alamin. Hanya spiritual yang ngomong. Kenapa? Ya miliknya Allah. Sapa sing ngucap alhamdulillah nalikane keneng musibah dibangun ke istana nang jerone warga. Sing muni innalillah disebut wong sing sabar. Oh, pilih ndi? Nah, Mana oleh loro, ya entuk istana, ya entuk sabar. Nang sabare kadang-kadang ya mung sedina rong dina. Tapi entuk pahala abadi. Napa? Nek musibah ucapno alhamdulillah, kemudian innalillahi wa inna ilaihi, terus wudu terus salat to. Nek randang-ndang wudu salat gresula meneh sabarmu ilang. Meskipun jenenge sabur. Nah itu loh, begitu. Endang salat 2 rakaat, salat kalau ada musibah. Kena musibah itu kondo salat. Aja kan gresula. Kenapa? Karena musibah itu pasti benar menurut kehendak Allah. Ada itu kadang-kadang kudu dimusibahi. Ben apa? Ben ora kemangki. Ben ora sombong. Ben sregep nyang masjid. Nah, ben dan ngamalke ilmune. Wah, ini begitu. Loh, berarti ada yang ngumpul-ngumpulnya duit hilang rugi no? Orang nek sing rugi di mata Allah, di mata agama, gitu kan. Sing digomati dudu bondo, dudu pangkat, dudu jeneng. Sing digomati niku napa? Nilai amal kebaikan kita. Wong sing nyambut gawe entuk emong sithik. Iki malah jarang maksiat, karena ora tau turah. Tapi nek wong sithik kok jek maksiat, itu kan kurang ajar tenan kuwi. Wis entuk sithik nggih mendem, awe Allah murka gede. Ya toh? Nah, biasanya sing ngerodok mblenyeng niku sing turah apa sing kurang? Nah, iki wong kurang sik kemaki ya wis wingkara dibut-but karo Gusti Allah. Wis tak batas-batasi karep iki tak kei cukup pangan wae kowe ngibadah aja neko-neko. Ha wis kere kemaki ya. Nah, kere kemaki. Kere cekelane ciu ya. Oh ya no. Wis kere ciu sing tumbane. Kere mangane asu di sana wis. Wis terlaluan itu namanya. Wis tentaan gak iso dibina, ini kan dibinasakan akhirnya gitu loh. Nah, kemudian maka kalau begitu kamu jangan pernah khawatir, jangan pernah kau ragu tentang keputusan Allah. Tentang hukumnya Allah. Kenapa? Karena setiap keputusan Allah itu pasti benar. Gak mungkin salah. Tuh. Kemudian semua apa yang ditetapkan Allah itu pasti sesuatu yang maslahat. Gak ada yang mudharat. Kau nak sing mudharat saka perintah Gusti Allah gitu. Salat. Anak mudharatnya apa? Ora ono. Putusan Allah ini hukumnya halal, ini hukumnya haram. Sing diharamke Allah selama ini itu manfaat atau mudharat? Mudharat. Yang diwajibkan Allah selama ini manfaat atau mudharat? Manfaat. Meskipun jihad itu nganti mati, ya tetap manfaat. Manfaat di wong liya, ya awake untuk ganjaran nggon sing mulya nang jerone swarga kan begitu. Nih. Nah,
Allah juga hak dalam wujudnya. Jangan dikira ada nyembah apa toh, orang ketok barangnya, orang ketok wujudnya. Nah, jangan ragu. Allah kita adalah, Allah itu wujud, Allah itu ada. Nah, wujudullah hakun, adanya Allah itu pasti. Gak mungkin tidak. Kita sering diomongi wong, anak ngene jebule ora nek ternyata aneh. Ya wong dihapusi gampang. Jauh kendil melakukan Pak Macan Putih, langsung percaya. Hapusi. Ya, langsung percaya. Tapi Allah yang menciptakan jagat raya dengan segala macam kejadiannya, bentuk yang macam-macam, kon percaya malah angel. Ada ana dukun iso sitok perkara nuduhi nomor langsung domoro kabeh. Tapi Allah yang menciptakan segala macam itu wujud menungso sama jin iki wajahe padha apa beda? Itu sifate suarane beda. Itu sifate beda, suarane beda, rambutnya beda, lirikane beda, rambutnya jegrake beda. Beda kabeh lho. Sapa nyetakne itu? Allah. Betapa kuasanya Allah. Tapi kita kadang-kadang malah melirik kepada selain Allah. Wujud Allah dapat dilihat besok di mana? Di dalam surga. Kenapa? Kita sekarang dalam dihalangi oleh cahayanya Allah. Ketika di surga Allah akan singkap cahayanya dan Allah akan tampakkan wujudnya. Kita bisa melihat wajah Allah jelas sebagaimana, lebih jelas daripada menyawang bulan purnama. Cetok banget. Dan Allah mengatakan, kita orang-orang beriman itu besok akan berjumpa dengan Allah di dalam surga. Lah, bisakah orang kafir di dalam neraka? Nah, Allah akan azab dia dengan seksanya. Seksa Allah sudah mewujudkan. Enak seksa itu sudah mewujudkan, Allah itu ada betul-betul. Allah firmankan lewat malaikat, loh, mana biar dikandani sampean itu angel. Fadzukul azab bima kuntum takfurun. Itu sudah bicara ayat itu. Saya rasa adabku disebabkan kamu tidak beriman kepada aku. Saya enek wujute seksa, meskipun zatnya orang ketok wis wong do yakin. Kamu udah ngomong, wah, Rabbi rji'un, Tuhan balik nang bumi, kula tak ngamal kaya sing dengan perintah. Neng nasi sudah menjadi karak. Ya. Iso dirubah. Wa tammat kalimat rabbika sidqa. Sudah, sempurna kalimat Tuhanmu. Enggak mungkin dibolak-balik. Wong urip mung sepisan. Nek urip gak mung sepisan, aja ngantek cilaka sak bare urip. Urip sepisan bare mati. Nah, terus metune urip ki ora suwe. Wis karek dilut menggas. Nah, hitungannya ora kok tahun dina angka ora. Urane ajale menungso gak ono sing ngerti. Sing rambutnya putih, jenggote putih, alisnya putih, kumisnya putih. Awake ya malah putih, ora mati-mati ya. Oh, sing ireng mati, apa? Trek-trekan. Wah. Ala mutamati wae. Masa saiki ugal-ugalan kok. Cah nom-nom lho, nek wong tua lewat malah dijotosi. Ngetapan nuli. Ora cetha tenan saiki ki. Ya toh. Malah dijak kempo. Wis wong tua wedok. Nah, wis wonge apa kuwi? ODGJ pisan. Sing pekoke jane sing ngajar apa sing diajar itu lho. Ya toh. Wis wong gendeng ya tak ladai. Wong ora normal tak onek-onekke. Ki wong tuwek sisan. Nek njaluk duwe ya kok ana ora duwe ya wis meneng wae. Jane wong gendeng ora mikir njaluk ya wis ta ya malah tok antemi. Sing maras kudune mikir, maras ora gelem mikir. Kudune golek ana kono sing njaluk apa Mbah? Nuwun sekul kula mboten mam golekke ngono. Lah manfaatnya apa? Semua makhluk hidup itu kita kasih makan dapat pahala. Nah, dapat pahala. Lulu itu tiap malam randhe kucing nyepai pakanan kucing. Tak ngopo nduk sedekah. Ya sedekah. Randhe kucing kok Pak rentoke kucing lha apa? Kucing nganti pesing rata resik aku gak.
Ya semakane kucing ketong-ketonggone wae ya ora apa-apa. Nah, kucing moro cekeli dikai pakan, gulai terus, "Lu." Meong. Itu istilah namanya ya Allah gitu. Nah, jadi wujudnya ada. Fi dzatihi, la fi dzatihi. Dzatnya betul-betul ada, bukan angan-angan kosong koyo nek film apa kayak The Matrix gitu. Wong itu kan diwujudnya dalam wujud sinar. Cing. Terus dicetak nah itu loh. Ora begitu, wujudnya betul-betul wujud, ada wujudnya. Didemok iso, ya iso wong dzatnya ada. Kapan sok neng swarga. Nah, dhewe niku iso ndemok apa ora? Ya nonton awake dhewe amale kaya apa. Wong nyedak wong sing diceritan sing disenengi ra iso nyedak presiden angel apa nyedak nyintane presiden. Nyedak menteri angel kok menyedak nyintane menteri. Nah, kemudian la fi asma'ihi, nama-nama Allah itu ada dari pertama subhana man wallahul ladzi sampai akhir itu ada semua itu. Sifat yang disebutkan ada semuanya. Konkret. Anak kadang wadi disifati ngene jebule ora kaya disifati. Enek wong jenenge gombloh. Kudune wonge lemu to. Wong sak jiting jenenge gombloh. Wah gitu. Aneh to itu. Bloh jenenge gombloh. Lah wonge cuwilik jenenge gombloh itu. Nah, faktanya beda dengan yang diomongkan. Nah, sing jenenge kampret, kudune wonge jeneng wonge gede. Itulah namanya sifatnya begitu itu. Itu namanya makanya kita tidak boleh memberi julukan yang enggak sebagaimana haknya gitu loh. Kemudian la fi rububiyyatihi. Ketuhanannya betul-betul Allah Tuhan betul-betul. Bukan Tuhan buatan. Patung itu Tuhan buatan. Tapi Allah itu Tuhan betulan. Alias namanya Tuhan itu adalah sembahan. Dan kenapa disembah? Karena dia adalah punya rububiyah, punya kekuasaan, punya kemampuan segala sesuatu. Maka dia dijadikan Rob. Rob itu berhak mendapatkan namanya penyembahan. Makanya ada namanya tauhid rububiyah, tauhid uluhiyah. Bab keyakinan sing takne donya saijine kok ngantek ngene iki sedina kok ora metu-metu sing mung mendung. Nah, ya mendung wae. Kayak wingi gremes gitu. Alhamdulillah gitu muktamare dadi anyep gitu. Nah, apa-apa murah gitu loh. Lah apa? Aku jas itu obran nyatus, apa celak udan kok Mas. Jas sampai itu mau 100.000. Nah, iki jenek apa ora telikno rono terakhir iki. Nah, jas sampai 100.000 ini gandangku nyoba kok gak patut tak nggo jas. Weli aku ngono. Ora sida aku. Nah, kata yo ngejas kok weli iki. Witeng wendi wis aku ora sida. Golek jas liyane. Wah. Golek jas kok apik banget iki. Piro Pak? 550. Nah, 550 gak entuk kurang jase apik tak nggo wingi. Jahit ngene Parman 350. Sing ngono 350. Jahit ketok 3 urung tuku kaine. Tak hitung-hitung 5 tahun pisan nek apa-apa. Tuku aku. Aku tuku. Tak dudohne koncoku. Tukokno Mas. Tututi rono entek. Wah, beneran aku alhamdulillah. Terus ngono bralan tuku jas macam-macam itu. Nah, sing 100, 150, 5. Anak sing ijo tak nggo esuk mau iki. Pira kuwi? 300, kurangi lho. 300 muktamar murah-murah. Iki Taylor Mas. Ya kabeh Taylor aku ngono. Hanya penjahitan Taylor kabeh. Setaidul aku. Oh, Taylor kabeh ya wis. Nah, sing 550 ono ada ya notase cangkingan apik kae. Wah. Sing 300 pinyang, ketemu piro? Wis aku tuku iki. Piro? Iki nek piro? Nek tuku ning klewer rompi sing kandel kae 250. Iki piro? 150. Mesine wae rasa angel-angel. Aku tuku siji loro telu iki piro? Ngene. Wis Mas, iki 200 lawe, iki 100. Tadi ketemune 300 lawe alhamdulillah, sangone entek ya. Ayo wis. Wis lak udan kok. Murah tenan takoni ya niku. Murah itu.
Ya sebejone wong melu muktamar itu. Nah, akeh seragam tok itu. Ya melu seneng-seneng ya ora apa-apa to ya mang tahun pisan. Ketemu kanca ngendi? Endi. Nek wong Malaysia ono, Kalimantan ono, wong Papua ono pamer koteka ya. Nek nonton YouTube mending mudeng yang YouTube kemudian, wah kotekane metu. Wajang kotekan yang dulu. Nah, Muhammadiyah cabang Papua ono. Nggo koteka yang kono nang Colomadu ngono. Nah, itu tak nggih apa ya ngono. Moyo gambar itu budaya Nusantara, macam-macam ada. Yalah. Ini ketemu wong muslim ngendi-ngendi. Wong sak Indonesia, mulai saka Banten, ya, mulai saka Serang, Bandung, Sukabumi, tanggaku dhewe Blitar, ya, ketemu nang kono. Jember, Malang, sak Jawa tok bisa wis 10.000. Ngantek terminal ngulone bus tok, Sumber Alar bus tok. Adi Sucipto tekan Watasura mentok ngulon auri sik bus tok, ngidul bus wis iso mlaku. Nah, sing ngeterke pasir judeg. Macet 7 jam. Ayo wis sabar wong 5 tahun pisan. Itulah namanya event gitulah. Nah, makanya sekali lagi itulah kehendak Allah hujan gitu kan. Oh jadi paling adem, nek panas bayangkan itu wong sak menokian panas itu wes. Nah, semaput itu kan. Ojek lagi panen ya 10.000 panen ojekku ojekmu itu 10.000 supaya larang medok mangkat mulai wah laris tenan itu. Lah mobil rasa mlaku ngojek manahan Colomadu 10.000 wah PP itu gentiut gitu. Nah, itulah namanya rezeki 5 tahun pisan. Orang-orang yang Solo meneh ya pindah anggon meneh. Itulah namanya kehendak Allah. Adem, iup gitu kan. Dadi panganan dadine laris, goreng-gorengan tuh entek kabeh sak gorengane digo mulih. Ya, sarus sing duwe dodol maksudnya gitu. Nah, nih. Dan kemudian wala fi uluhiyatihi. Allah itu benar-benar kita jadikan Tuhan sebagai Tuhan yang hak. Enggak salah kita jadikan Allah Tuhan kita. Kenapa? Karena kita gelem banding-banding gitu. Untuk banding-banding silakan, perbandingan Tuhan itu. Mulai ketuhanannya orang Nasrani sampai ketuhanannya kaum Yahudi itu. Orang yang hak seperti agama kita. Tuhannya Hindu patung, Buddha ya patung. Simbolis ini munculnya sebenarnya kabeh menungso. Ya. Nasrani mertuhankan manusia. Tapi Allah lah Tuhan yang menciptakan segala sesuatu. Kita menyembah Tuhan yang benar, tidak menyembah Tuhan yang salah. Maka Allah wal haq adalah Allah sembahan yang hak. La ma'budu bihaqqin illa illallah. Tidak ada sembahan yang hak disembah ibadah kecuali hanya Allah Subhanahu wa taala. Inilah, makanya dikatakan fahuwal ma'budu bihaq. Dia sembahan yang hak untuk disembah. Hanya sapa sing nyembah Allah batil wis. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul hal nunabbi'ukum bil ahsanina a'mala alladzina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya wa yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Surat apa itu? Surat Waqiah kaduan. Surah ini rata maca malam semua ya. Al-Kahfi ayatnya lali. Al-Kahfi ayat Qul hal nunabbi'ukum bil aksarina a'mala alladzina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya wa yakhsabuna annahum yuhsinuna sun'a ulaika alladzina kafaru bi ayati rabbihim wa liqa'ihi fahabitat a'maluhum fala nuqimu lahum yaumal qiyamati wasna dzalika jazaa'uhum jahannamu bima kafaru wattakhadhu ayati wa rusuli huzwa. Kelingan
ngapal rong ayat ora do hafal. Jane gelem nek gelem jane ya hafal. Ora gelem masalahe kok. Halo. Maksa malah ngono. Dipaksa apik iki malah kudune alhamdulillah. Kabeh murid itu dipaksa karo gurune. Gitu. Aku biyen napa soalnya guruku meksa. Ora hafal jejer mbiyen. Ngogrok-grok peceren ku ya piye hafal. Saiki malah ngancam gurune kok. Ora teko aku sesuk penapal kene ngono aja. Iki wonge ya teko. Wonge sarungan iki wonge. Ya malah ngancam gurune ngapalke malah ngancam. Ora teko aku sesuk ngapalke. Asudi aku coba. Ngono. Jangan cahaya teko. Ya melu guyu lah. Coba ngono kuwi. Oh diaca apalake lho. Nih, iki wis tak ngerti ya wong kandha dhewe lah. Iki lho, wis tak terus sithik-sithik wae. Rido ora? Tak tambah sithik ki stat to. Lah kenapa tuyang-tuyangmu? Ya wes. Dengaran gelem. Nah, kita lanjutkan itu. Qul hal nunabbi'ukum bil aksarina a'mala. Qul katakan Muhammad, hal nunabbi'ukum, apakah mau aku beritahu kalian? Bil aksarina a'mala, tentang orang-orang yang paling sia-sia merugi perbuatannya. Mau lah kira-kira? Mau. Siapa itu? Allazina dhalla sayukum bil hayatid dunya wa yahsabuna annahum yuhsinuna sunna. Itu orang-orang yang sesat, usahanya tersepak terjang di dunia, tapi mereka menyangka mereka telah berbuat baik sebaik-baiknya. Siapa itu pertama? Orang Yahudi. Itu moh iman kepada Nabi Isa Al-Masih, moh imani Muhammad SAW sebagai utusan Allah. Mereka menganggap apa yang mereka lakukan dengan mengkufuri Isa Al-Masih, mengkufuri Rasulullah SAW itu baik-baik perbuatan. Padahal itu adalah seburuk-buruknya perbuatan. Maka besok orang Yahudi itu semua bakal kecewa dan semua bakal getune kepati. Nah, ngopo? Sebab mereka telah ikut kesesatan, tapi mereka bela-bela sampai mati, tidak mereka tinggalkan kebatilan itu. Nah, jangan jadi wong Yahudi. Kenapa? Mereka sesat perbuatannya, meskipun mereka itu menyangka benar, bahkan menghabiskan waktunya siang malam untuk beribadah. Tapi nek salah, mung siyo. Itu loh. Kedua, Wan Nasoro dan orang-orang Nasrani. Oh, mereka yang menyangka mulai pendetane saka umat kabeh yo yakin nek sing diamal iki yo bener. Nganti mangkat sore-sore nggawa kitab yang gereja. Yo yakin itu mereka itu. Ora tahu dibuka ya. Nyanyi. Ya keplok-keplok dan sebagainya. Mungkin yo yakin yo sedekah. Yo infak. Gitu. Yakin mereka akan dapatkan pahala tapi itu sia-sia. Memang 10%. Terus tewas bayar, tewas mereka berderma. Pas mereka itu juga yang gereja ada pagi, siang, sore, misa ini, misa itu. Ya oke, biayanya ya oke lho iku mangsane itu. Oke. Tenaga mangan semacam-macam kabeh biayanya ya oke. Neng kabehmu bakal kecewa. Kenapa? Karena mereka itu telah mengerjakan perkara yang sia-sia. Itu yang kedua. Ketiga siapa? Al-Khawarij. Ngaku Islam, nah, tapi tidak terima dengan ketetapan Allah. Gawe aturan dhewe, ngakune adalah hamba Allah. Umat Muhammad, nang ora gelem nganggo Quran, nganggo sunnah, nganggo karepe dhewe. Dilarang ngombe ciu. Ora ku niatku bayang iki wedang putih kok ciu piye to? Iki wedang putih dudu ciu. Mbok tok jenengi asu itu wedhus balap, tetap asu. Ya ora? Mbok tok jenenge ciu itu wedang putih, tetap khamr gitu loh. Halo.
Mbok tok jenengi begenggek itu sepia, tetep begenggek. Ala tok ora ngerti. Kan yamuhe guyangan baben lan bayanan. Sopir ra mudeng itu. Lali. Ayo ada tadi itu. Wih lo ya Allah. Wah, apa tak jenengi tak rubah. Itulah kupu-kupu malam. Ya tetap begenggak tetap. Kok jenengi kupu malam tetap begenggak. Kok jenengi kupu-kupu malam gitu kan. Kumbang di bulanku senja tetap itu haram haram. Itu jenenge wong khawarit gaturan dhewe itu. Moh melu Nabi Muhammad ngene iki kon sabar, ra iso. Beda karo dhek pateni kafir, enggak padha dhek dianggap kafir itu khawarij. Itu sia-sia mereka. Padahal nek pengen selamat enake matuwono Al-Qur'an, matuwono sunnah pun. Sing diamalke Nabi pripun kudu ditiru. Ora gak aturan dhewe. Salat moh nang masjid. Menek nang wit kambil salate kurang dhuwur jare. Ana ngono ki ya, ana model ngono ki ya ana. Ora trimo masjide nang wit kambil. Jadi sufi, ya. Ini yang aneh-aneh seperti itu khawarij itu. Nah, berikutnya adalah apa? Itu orang-orang yang ahlul ahwa wal ma'asi, wong sing mengetutke hawa nafsu lan gedhe-gedheke maksiat meskipun mereka matan beriman kepada Allah sampai mati tidak bertobat. Wes. Sibuk ya awake dhewe niku menghabiskan waktu untuk ngejar kesenangan dunia kita, masa kita. Itu ketika kita balik pada itu kecewa kita, rugi. Wah. Kita tewas tak entek nek uripku tak ngono jebule enek manfaate. Tak rewangi sewengi ora turu. Ya. Tak nggih nata dadu. Nah, karo kiu-kiu. Wis jebule ora neng manfaate, malah kaki. Inilah ahli maksiat. Itu wong sing sesat. Semua orang yang menyimpangi daripada agama Allah, ngedekne dosa, ngedekke kadurakan dumateng Allah, meskipun neng dunia mereka dapat kesenangan. Kesenangan itu. Kesenangan mung sementara, neng kono bakale sengsara selama-lamanya. Allah sebut, kenapa demikian? Ulaikal ladzina kafaru bi ayati rabbihim. Anak mereka semua itu mulai Yahudi, Nasrani, dan semua penyembah Tuhan selain Allah sampai wong-wong khawarij sampai ahli maksiat kabeh itu, mereka semua adalah ingkar kepada ayat-ayat Allah. Tidak patuh Al-Qur'an, tidak mau mengimaninya sebagai gak ono sing mereka jadikan sebagai pedoman. Mereka katakan ulaikal ladzina kafaru bi ayati rabbihim. Mereka itulah orang-orang yang mengingkari kebenaran ayat-ayat Tuhannya. Kedua, waliqaihi, dan mengingkari pertemuan dengan Allah. Ingat, sing balik di tombo itu cuman man ata rabbahu biqalbin salim. Sing datang kepada Tuhannya dengan hati yang bersih, iman kepada Allah, tidak mensekutukan. Hati bersih. Kedua, taat tanpa maksiat, syukur tanpa kufur, husnudzon tanpa suudzon. Selalu beriman sampai mati. Itu yang ditomongkan Gusti Allah. Namanya ata rabbahu biqalbin salim. Makanya dia ini ketemu dengan Allah. Makanya faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan sholihan. Sapa sing pengen ketemu karo pangerane karo Gusti Allah di dalam surga, maka hendaklah dia menjalankan amal yang saleh. Wala yusrik bi ibadati rabbih ahadan. Dan janganlah mensekutukan Allah dalam beribadah dengan sesuatu apapun, dengan seorang pun. Ojo menuhankan Al-Masih, ojo menuhankan Uzair. Imanilah Allah sebagai satu-satunya Tuhan yang hak disembah, dan semua Tuhan selain Allah adalah kebatilan. Itu hanya Tuhan yang diada-adakan. Namanya Anda itu Tuhan diada-adakan. Makanya kan ulaika alladziina kafaru bi rabbihim liqaihi fahabitat a'maluhu. Maka sia amal mereka. Jadi fahabitat itu adalah batil itu. Habatat atau apa itu? Lenyap, hilang.
Gak ono sisane. Nyambut gawe isuk tekan sore selama sebulan. Kemudian jenengan digaji. Sebute sing gaji mau jebule duitnya duit palsu. Sampean go mulih langsung mampir rumah makan. Malah cekel polisi sebagai pengedar uang palsu. Soalnya duitnya sak gepok palsu kabeh. Gaji 3 juta selama sebulan digonyang BRI. Nah, kaya wong Trenggalek ada lemah pakai 600 juta digonyang BRI duitnya palsu kabeh. Ki sertifikate bacot dikeke. Nah, nek omah digo mlayu ora iso polisi selamat itu. Tapi kan nisin. Saiki jenengan kula ora tau ngono kuwi ndodot 600 juta gonyang bank duitnya palsu kabeh nisin ora kira-kira. Nisin. Aku tuku blanggreng wae duitnya sing asli padahal 50.000 mung lemes balake Pak sing nyuwun ganti Pak niki ketoke palsu. Padahal asli ya. Wah, aku yo tok isin kuwi. Tak buka dompet padahal duitnya ki ya asli. Wong modot kok bank kok. Nah, nek kok cukup ATM kok dikira palsu kok. Wah, iki cah irang duit aku ngono iki. Ya sabar ujiane ngono kuwi. Duit metu ke ATM disebut palsu. Ya wis lah, ora apa-apa. Nah, yang lho, itu pelajaran buat kita. Lho ngene ade iki wirang apa meneh sok ning akhirat. Duite palsu kabeh, amale palsu kabeh. Falanuqimu lahum yaumal qiyamati wasna. Lah wong sing ngene iki ning dina kiamat ora dihisab. Tak takoni, sapa sing pengen dihisab? Hah? Sapa sing ora pengen dihisab? Nah, nek loro iki siji ora dihisab karena apike, loro ora dihisab saka eleke. Sing iki mau ora dihisab saka eleke, saka kafire. Dadi wong kafir, Yahudi, Nasrani, Khawarij, Gatoloco, Darmo Gandul, Buddha, Hindu ora tanpa hisab, langsung mlebu neraka blung-blung ngono wis. Mafil kalam, la kalam bala kalam. Ora omongan blas langsung bleng-bleng. Oh. Ada kena jadi hisab itu si aman, si duwe iman berarti. Nek iso ora sah dihisab. Bablas. Neng swarga. Aja bablas nang neraka. Lah wong manah iki lho tembus mlebu nang sarepet teloes gwetune ra jamak-jamak. Panah ceblok rega 50.000 getunku kepati-pati. Mergo anak panahku lompat gudang. Pak Tejo. Dolei sepene ora ketemu. Nah, mancet ngono butuhnya ra gelo-gelo. Nah, itu loh. Ade lek saiki cobain lho, anak panah 50 lupute gwetun. Anak swarga ora kecekel, getun ora kira-kira. Wetun itu menawa aja dihisab, sing mlebu neraka, aja ora dihisab mlebu neraka. Ning ora dihisab mlebu swarga. Nah. Ini lho, ulaika jazaohum jahannamu bima kafaru. Wong kene mau saka Yahudi tekan sebut entek mau kuwi balesane jahanam. Bima kafaru disebabkan karena kekafiran mereka wa takhadu ayati dan mereka menjadikan ayat-ayatku wa rusulit utusan-utusanku juga huzwan malah diece. Malah diolok-olok. Ya ta? Saiki wong ngejak api diolok-olok lho saiki iki. Wece yo ngandani wong iki mbok ya to kudune digagah. Saya malah sing ngandani diece yo malah apik-apik dhewe kowe iki ngono coba. Ya, padahal kita diperintah wa tawasobil haqi wa tawasobis berarti ngandani wong iki kudu sabar. Apa? Sing dikandani ketoke ngrungokne. Nek jebule anyel ya ono. Nek kene wonge ra teko. Ana kowe. Ketoke ngrungokne jebule karo pengen SMS. Elah ya bener-bener dhewe ya. Ya Allah, supaya kudu sabar. Yang penting ada yang ngajak sabar. Kenapa kita harapnya cuma satu? Lillahi ta'ala. Golek ridane Gusti Allah. Soale sing iso mbayar sok akhirat mung Gusti Allah. Para jamaah yang berbahagia, ngaji niku nek kepunculan malah dikeding, nek kurang ora patut. Ini sudah lewat waktunya, semoga bermanfaat. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.